قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Эфирехь ю Мухьаммад аьлла йолу, Делан Элчан, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, дахар дуьйцуш йолу передача. ХӀокху передачи Ӏалашо хӀун ю шуна аьлчи, Делан Элча, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, вайна массарна а вовзийтар. ТӀаккха вешан ницкъ кхочу барамехь цуьнан дахарх доьзна долу цхьа хӀума юкъах ца дита гӀерташ, иштта хьадогӀуш ду вай. Яханчу передачехь вай дийцира, оцу Делан Элчан, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, цатемаш беш, цунна халахетарш деш хилла болчеран хьокъехь, лекхий сийлахь волчу АллахӀера царна хин йолу жоьжахати, цу чохь цара ловр долу Ӏазап дуьйцуш, аяташ диссар. Иштта хьахийра вай, Хьабашера цӀа бирзина болчу Делан Элчан, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, асхьабаш лайнарг. Ткъа тахана Дала мукъалахь кхин дӀа дуьйцур ду вай. Вай студи хьаша ву тахана Гуьмсера коьртачу маьждиган имам, вайна массарна а вевзаш волу Хариханов Асвад. Асвад, хьо марша вогӀийла. Хьалхара хаттар иштта хир дара сан, Асвад. Вайшимма цхьа ши передача хьалха хьахийра иштта къурайшийн элаша Делан Элчан, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, дуьхьало ярхьама бина болуш болу барт. Оцу бартах хӀун хилира, мел тӀаьхьало йолуш хӀума дара иза, цунах лаций алахь дош тоху. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. И барт бина барт болуш, оцу тӀехь иштта Бану ХӀашим, Банул МутӀалиб шиъ гар ду-кх вай пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уллерий бу уьш цӀийгахьара. Уьш цуьнций болуш, царна юхкур яц царна, я цаьргара оьцур яц, я цаьрга зударий бохуьйтур бац аьлла, и барт бина, иза вай ма-аллара КаӀбин чохь дӀа а оьллина, оцу тӀехь и чӀагӀонаш йина чӀагӀбелла хилла уьш. Иштта оцу барта тӀехь хьабохуш болуш, шаьш язбина болу, иштта зама дӀайоьдуш, цул тӀаьхьа цара къурайшна, оцу къурайшийн элаша, Бану ХӀашимна, Банул МутӀалибна, оцу шина горана шаьш дуьхьал бевлла бина болуш болу и барт, и тӀеязбина тептар дохар нисделла. И дохош, и болх бинарг мила ву аьлчи, уггара чӀогӀа къахьегнарг, Дала уггар доккха ниӀмат делларг, иза ХӀишам ибн Ӏамр бохуш волу къонах ву. Иза ХӀишам оцу ХӀашим гора, ХӀашима кӀентан вешин кӀант. Ну, ХӀашим кӀентан кӀант санна хуьлу иза тӀаккха. Церах хилла ву иза. Царна уллера хилла иза. Ткъа ХӀашим, вай вуьйцуш волу и ХӀишам. И ХӀишам оцу ХӀашим горачу нехан, цаьрца гергарло лелош, цаьрца дӀа ца хедаш хьавогӀуш хилла къайлаха. Сийлалла йолуш, шен наха лоруш, иштта лераме стаг хилла иза шен нахана юкъахь. Иза цо хӀун деш хилла аьлчи, эмкал юттий, Бану ХӀашимаш, Банул МутӀалибаш оцу шина горана оцу лам чу а воьдий буса. И юттий, ялта а оьций, иштта и болх беш хилла цо. Иштта ша оцу ламан берте дӀа ма кхаьчнехь, шен эмкалла урх дӀа а йоккхий, иза цунна тӀе хӀума а тухий, и дехьа а йоккхий, шайна улле гена йоккхий, эккха а йой, оцу ламан хьеха чу а воьдий, иштта и болх беш хилла цо. Цкъа иштта ялтанца, юучунца, кӀаца, мекхаца царна оьшуш долу ша дерриге хӀора дийнахь, хӀора буса. Къайлаха царна иштта тӀевоьдуш и болх беш хилла оцу ХӀишамас. Цул тӀаьхьа оцу ХӀишамас хӀун дина аьлчи, Зухайр волчу вахана иза. Махзум тайпана волу Зухайр ибн Аби Умайя ибн МугӀайра бохуш, МугӀайрат бохуш волу. Иза Ӏабдул-МутӀалиба йоӀ кӀант хилла иза. Оцу пайхамара дейиши кӀант хуьлу, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи, шича хилла и Зухайр. И Зухайр тӀаккха цуьнан ненан агӀор, ден агӀор ша дуьхьал валлаш верг, дуьхьал ваьлла хилла и цуьнан девежарех, оцу Банул МутӀалиб, оцу Ӏабдул-МутӀалиб ву, оцу цуьнах схьабевлларш Бану ХӀашим, оцу ХӀашим, оцу МутӀалибах. Иза ХӀашим йиша боцурш биснарш ша берриге йиши берш. Зухайр волчу а веана, ХӀишамас аьлла: «يا زهير، أقد رضيت أن تأكل الطعام وتلبس الثياب وتنكح النساء وأخوالك حيث قد علمت لا يباعون ولا يبتاع منهم ولا ينكحون ولا ينكح إليهم». ХӀай Зухайр, юуш ву хьо, молуш ву хьо, зударий балабо ахь. Ткъа хьан ненан вежарий хьуна хууш меттехь бу. Юхкуш яц царна хӀума, оьцуш яц цаьрга. Зуда а ца йогӀуьйту цаьрга, цаьргара хьа а ца яьлла, шайга болу ницкъ царна беш бу. Иштта хӀуманна реза хила Ӏаш ву хьо, хьайн ненан вежаршна тӀехь лелаш дерг ца го хьуна. Ас Делаца агӀо ма йо хьуна, аьлла оцу ХӀишамас. Оцу Абу ДжахӀил ненан вежарий, уьш хиллехьара, оцу Абу ДжахӀил хьоьга бина кхайкхам ахь Абу ДжахӀиле бина хиллехьара, хӀара гӀуллакх вукху агӀор даьккхина, оцу Абу ДжахӀил ненан вежарий цигахь а болуш. Ахь оцу хьан ненан вежаршца хьо дӀахада веза, царна вай хьалха ма-аллара, и шиъ экономический, социальный блокада ю-кх цара царна хӀоттийна. И ницкъ ахь царна бан беза аьлла, ахь шега кхайкхам бичахь, валлахӀи, цо хьуна цкъа а жоп лур ма дацара, аьлла ХӀишамас оцу Зухайре, оцу вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дейишин кӀанте. Оцу Зухайрас аьлла тӀаккха: «ويحك يا هشام, дакъаза вала хьо Делахь, хӀай ХӀишам, ас хӀун дан деза? Со цхьаъ бен ма вац, цхьалха лаьтташ волу ас хӀун дийр ду? Сайца ас чӀагӀо ма йо хьуна Делаца, кхин цхьа къонах хилча, сайца дӀахӀотта. Ас и чӀагӀо йохор ма яра, ас и церан чӀагӀо чуяздина тептар датӀор ма дара», аьлла. ХӀишамас аьлла: «Волуш ву-кх хьуна къонах шолгӀаниг, мила ву иза?» аьлла Зухайрас. «Ша ву-кх», аьлла-кх цо. «Хьо меттахь лаьтташ со накъост ву-кх хьуна». ТӀаккха Зухайрас элира боху, Делахь вайшиъ кӀезиг хеташна: «أبغنا رجلا ثالثا», кхоалгӀаниг тӀелахахь, жимма тоба там йичи вай дуьйцучуьнга ладогӀа, хӀоршна дуккха а дуьхьал бу аьлла, уьш кхерабала аьтту бер бара вай жимма озабар. ТӀаккха и ХӀишам МутӀим ибн Ӏади волчу вахана. МутӀим цӀе йолуш волу къонах волчу къурайшех. Цо аьлла: «يا مطعم، أقد رضيت أن يهلك بطنان من بني عبد مناف وأنت شاهد على ذلك؟» Бану Ӏабд Манаф тӀаьхьенах шиъ гар хӀаллакьхилийта, къурайшех бу Ӏабд Манаф йолу и тайпанаш декъало-кх церан. Ши гар хӀаллакьхилийта реза ву хьо, хьайна и гуш, хьо теш волуш. Къурайшца реза хила берта а вахана Ӏаш ву хьо. Дакъаза вала хьо, элира цо, ас хӀун дийр ду, со цхьа стаг бен вац. Хьуна шолгӀа стаг карийча, тӀаккха цхьаъ хила там бара аьлча, шолгӀаниг ву-кх хьуна, мила ву аьлча, ша ву, элира ХӀишамас. ТӀаккха МутӀимас элира: «أبغنا ثالثا», кхоалгӀаниг тӀелахахь вайна. Иза долуш ду хьуна, кхоалгӀаниг волуш ву. Мила ву иза? ХӀара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дейишин кӀант Зухайр волуш ву. Аьлча, воьалгӀаниг лахахь вайна, элира боху. Тоба там яла лаьа царна. Мелла. ТӀаккха Абул-Бахтари ибн ХӀишам бохуш волу къонах волчу а бахана, иштта иза къамел дира цара цуьнга. Цо элира: «Делахь, хьо тӀехь гӀо ден дерг мила ву, со цхьаъ ву, ас соннам лаар дара». Вовшийн и лаа а лууш, и барт бахьана долуш ша-ша кад ца долуш, бӀо ца булуш, юха ийзалуш Ӏаш хилла-кх уьш тӀаккха. Оцо аьлла: «Вайна иштта цхьа къонах хилча, гӀо дан цхьаъ хилча, ша цхьаъ дийр дара, делахь ша дӀахӀоьттина ас хӀун дийр ду?» аьлча, «Волуш ву хьуна накъост», аьлла. «Мила ву?» аьлча, «Зухайр ву, МутӀим ву, со ву, кхоалгӀаниг тӀелахахь», аьлча, ЗамӀат ибн ал-Асвад волчу бахара уьш. Цуьнга иштта къамел дича, цара элира цуьнга: «Гой хьуна, и къурайший, и ши гар хьан гергара ду, хьан хьакъ ду царна тӀехь, вай ларбан безаш бу уьш, вайца гергарло долуш бу уьш, цхьана тайпана а ду вай къурайший. Гернаш тайп-тайпана делахь», аьлла, иштта къамел дира. Цо элира: «Делахь, хӀара гӀуллакх аша арабаьккхина болу хӀара некъ, аша шега кхойкхуш болу хӀара некъ а хӀокху тӀехь гӀо дан аравала цхьа а ца хилча, ша хӀун дийр ду, шена-м лаьара аьлча, волуш ву хьуна аьлла, накъостий бу аьлла, оцу нехан цӀераш ягар йира цара. Иштта буьйсанна Хьуджун олуш болчу лам буьххье волу Маккин лакхенашкахула дӀа а бахана, эцу меттехь гулбелла, эццахь барт бина. Цара барт муха бина аьлча, и тептар, и барт бохур бу вай оцу къурайшаша бина болу, и тептар датӀа а дийр ду вай аьлла. ТӀаккха вай пайхамар дейишин кӀанта Зухайрса ша воллур ву, уггар хьалха ас датӀор ду иза, уггар хьалха къамел оцу къурайшашка ас дийр ду аьлла. Юха Ӏуьйренга бевлча, оцу къурайшийн пхьоьханаш дӀагуллуш болчу меттигашка а бахана, эцу меттехь Ӏуьйранна Зухайрас кхайкхам бина-кх, шена тӀехь хаза духар долуш вахана, КаӀбина, хьаьжин цӀенна вороза го баьккхина, нахана тӀе а вирзина, цо аьлла: «ХӀай Маккин охӀла! Яа ма юу аша, тӀе хӀума югӀу вай аша, Бану ХӀашимаш хӀаллакьхуьлуш болуш, цаьргара цхьаммо оьцуш хӀума яц, я царна юхкуш хӀума яц, тӀедохьуьйтуш ялта, рицкъа а дац. ВаллахӀи, таханлерчу дийнахь ас чӀагӀо ма йо, и тептар, и зуламе хилла долу тептар, и гергарлонаш хедош хилла долу тептар этӀоза Ӏийр ма вац со», аьлла. Эцу меттехь Абу ДжахӀил хилла тӀаккха оцу вай хьаьжин цӀахь долчу маьждиган уллохьа цхьана агӀонна тӀехь сонехь хиъ Ӏаш. Цо аьлла тӀаккха мохь тоьхна: «Харц луьйш ву хьо, хӀай Зухайр, валлахӀи, датӀор дац иза-м», аьлла. ЗамӀатас аьлла тӀаккха хӀокхеран накъосто, хӀорш пхоьалгӀа цара тӀебахнарг ву иза: «Хьо кхин харц луьйш стаг ву», аьлла Абу ДжахӀиле. «Ахь хьан тептарна, и барт чохь болчу тептарна тхо реза дац. Абул-Бахтарис бакълуьйш ву ЗамӀат, реза дац, со хьоьгахьа ву, ахь бохург вай къера мукӀар ду», аьлла. ТӀаккха воьалгӀа МутӀим хьалагӀаьттина, цо ший бакъ луьйш ву шу, ши Абу ЖахӀил харц луьйш ву. АллахӀ Делега бехказа довлу вай, дӀацӀанло вай оцу тептарах, оцу чохь долчу зуламах, оцу чу яздинчу йозанах. ТӀаккха дуьххьара араваьлла волчу ХӀишамс тӀетодинарх цара дуьйцург бакъ хилар. ТӀаккха Абу ЖахӀил хьалаиккхина: «ХӀара хӀинца доладелла хӀума дац», — аьлла Абу ЖахӀила. «ХӀара буьйсанна барт бина, цхьана кхечу метте а бахана дага а бевлла, цхьанхьа цхьа жийна а йина вовшах а кхетта бина болх бу», — аьлла. Иштта Абу ТӀалиб вара боху, иштта гӀеххьа сонехьа хиъна Ӏаш, миллаш и МутӀим тӀе а вахана, волавелла, и тептар хьа а эцна, цо и датӀийна, и датӀо тӀевахана-кх иза, и датӀо тӀевахчахь, нецо, нецлетта и диъ карийна цунна. Оцу барт бешнехьа неций летта, нӀаьно, нецано диъ карийча, АллахӀ цӀе йоцург дерриг а хӀума оцу чуьра диъна дара боху. СубхьаналлахӀ. Доха а дина карийна цара. И яздина волуш волу Мансур бин Ӏикримат ву боху, и Мансур. Цуьнца Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа дина хилла цунна, куьг чолакх доьлла болх бечуьра сецна. Иштта Ӏилман охӀлано оцу Пайхамара асхьабашкара Ӏилма хьаэцарш бу-кх, табиӀинаш дийцинарх. Цара муха дийцина и дийцар? Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен девеше Абу ТӀалиб: «ХӀай сан деваша, сан Дала оцу къурайшаша чу барт яздина долчу тептарна тӀе нец тесна, нецо дууш ду иза, АллахӀ цӀе йоцург ерриг а хӀума хӀаллакдина цо, зулам, гергарло хедор, йоцу цӀе тӀехь йолор, харцо ша ерриге а оцу чуьра дӀа а йоккхуш, и меттиг шиъ а АллахӀ цӀе йолуш йолу меттиг ша ерриге а Ӏаддаийтина оцу нӀаьно аьлла цо, нецано аьлла». Абу ТӀалиб аьлла: «Ва хьан Дала багӀара?» аьлла, оцу чу бахана а ца хилла уьш. «Дера, сан Дала соьга и хаийтина», аьлча, цецваьлла Абу ТӀалиб аьлла: «ВаллахӀи, хьо волуш цхьа а веана а вац», аьлла, цунах цецваьлла ара а ваьлла, къурайшашка аьлла цо: «ХӀай къурайшийн тоба, сан вешин кӀанта соьга иштта-иштта къамел дина, дуьлланаш и тептар тӀегӀур дара вай. Нагахь санна и сан вешин кӀанта ма-бохху делахь, тӀаккха тхоьца гергарлонаш хедадарах, тхоьца шу дӀахадарах Ӏийр дара вай, Ӏад Ӏийр дара вай, шу дӀадевр дара. Шаьш лелорг аша Ӏаддуьтур дара. Нагахь санна и харцдуьсуш велахь, ас и шуна дӀало-кх», аьлла. Дика ду аьлла, дӀабахчахь, оцу барт хила хьаьвсира уьш, иштта хьаьвсичахь, Делан Элчано ма-дуьццу карийра-кх царна иза. ТӀаккха кхин а эцу шайн хьагӀнехь, боданехь совбевлира уьш. ТӀаккха эцу меттехь и хабар иштта лелаш а долуш, Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала хаийтина а долуш, делахь къурайший вай багарбина болуш болу, тӀаккха Дала шайн цхьа дог-ойла самаяьккхина болуш болу нах уьш ву, оцу тӀехь болх бан арабевлла, Дала уьш церан ка далале и барт тӀе неций тесна бохийна карабайтина-кх. Асвад, Дела реза хила, рогӀера хаттар хир дара сан, и Довсий тайпанах волуш волу ТӀуфайл воӀ Ӏамр вийцахьа вайна, и мила ву, тӀаккха муха къонах хилла иза, ийман чу вар муха нисделла цунах? ТӀуфайл ибн Ӏамр ад-Довси Макка вар муха ду аьлча, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даиманна санна шена мел ницкъ хилахь, оцу шен къомера шена гуш долчунна тӀехь дӀавоьдуш хилла оцу чекхволуш. Царна хьехар а деш, уьш бусалба дине кхойкхуш, тӀаккха жоьжахатенах уьш хьалабовла а лууш. Ткъа къурайшиша шайна Дала шайх и ларвеш гичи хӀун деш хилла? Массо а вай дагардина-кх уьш. Цунна новкъарло мел хила веш, цхьа а боху ца диссалла, оццул чӀогӀа дуьхьал бевлла хилла уьш, кхин шайн дан хӀума ца хилчи, оцу Макки чу бохуш болу Ӏарбой царна кхерамаш туьйсуш хилла-кх цунна, хӀокху Макки чохь Мухьаммад цӀе йолуш стаг ву шуна, ларлолаш цунах бохуш. Иштта ТӀуфайл бин Ӏамр ад-Довси тайпана волу цо боху. Ша Макка веара боху, Делан Элча вара боху цигахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша ву хӀара дуьйцуш верг? Ша дуьйцу. Иштта, тӀаккха шена тӀе цхьа къонахой баьхкира къурайший тайпана. И ТӀуфайла шен тайпана юкъахь сий долуш, байт олуш, хьекъал ирий волуш, хӀуманна адамо дуьйцуш долчу хабара, оцу хабарах нийсаниг, гоманиг къасто хууш стаг хилла иза. Цара цунна тӀе а бахана аьлла: «ХӀай ТӀуфайл, хьо тхан шахьаршка веана, тхан юрта веана. ХӀокху юьртахь тхуна юкъахь Ӏаш, тхуна ницкъ беш, тхуна хало еш цхьа къонах ву. Тхан тоба екъна цо, тхан гӀуллакх декъна цо. Цо дӀааьлла дош муха ду аьлчи, бозбунчалла ду. Зудчуний, стегий юкъ къастош долу бозбунчалла ду. Къонахчуний, цуьнан веший юкъ къастош долу бозбунчалла ду. Къонахий, хӀусамнаний вовшах доккхуш бозбунчалла санна, оццул тамашийна вон дош долуш стаг ву иза. Цуьнга ла ма долахь, цо хьекъал дӀаоьцур ду хьан. Хьох, хьан къомах кхоьру тхо. Цо тхуна тӀе деанарг тӀе а деана, хьо галваккхарна кхоьру тхо. Варийлахь, цуьнга вист хиллане, вист ма хиллахь, цхьана хӀумане цуьнга ла ма долахь». ТӀаккха цо боху, иштта и къамел деш, шена уьш уллера дӀа ца бевлчи, шен даг чохь ойла кхоллаелира боху, Дела, хьагӀар ма вуьсу и хилча-м, сан ладогӀа йиш ма яц цуьнга, цуьнца къамел дойла а яц сан аьлла, бамба хьа а эцна, шен лерг бамба а боьллина, цо ламаз деш, цо деш долчу Ӏибадате ла ца догӀуш, ша оцу маьждиг чу вахара боху. ХӀунда аьлча цара дуьйцуш долу бозбунчаллех хӀума шега кхачарна кхоьруш. хаза лууш вацара ша боху. Иза маьждиге вахана ша, Делан элча вайра шена, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, КаӀбин уллехь ламаз деш. Цунна уллехьа дӀа ша хӀоьттира, шен лергахьа бамба бара. Амма Далла суна и хаза лиира. ЧӀогӀа хаза къамел хезира шена боху, лерг боьллина, бамба бошнехь. Ша элира боху: «Ва сукла умми, со велли сан нана», аьлла. Сох байт йоккхуш, хьекъал долуш, хӀуманна тӀе а кхуьуш стаг ву. Къамелах нийса дерг, гома дерг суна цхьа а къайла дац. Мел говза къамел дичи, и нийса маьӀниг аьлла, тӀедеанчу маьӀниг аьлла, лаьтташ дош ду, нийса дош ду, Ӏоттар ю, яц, массо а оцу къамелан хотӀ, и цуьнан некъ бевзаш ву со. Говзанча а ву со. Ас со хӀунда вогӀу веттало те хӀокхо дечу къамелах ла ца догӀург? ХӀокху стага деш долу къамел нийса делахь, цо бохург бакъ делахь, и къасто хууш ма ву со. Нагахь санна диканиг делахь, къобалдийр ду ас, вониг делахь, Ӏаддуьтур ду-кх аьлла, ша шега и къамел дина миллиш. Ша ладугӀуш сецира. ТӀаккха Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен цӀа вахара, ша цунна тӀаьххье цӀа чу велира, цунна тӀе а вахана, пурба а дехна, ша: «Я Мухьаммад», – аьлла. «Хьан къам суна тӀедеана, со хӀокху Макке чу веанчохь. Суна тӀе а гулбелла, цара соьга боху: „Варийлахь, оцу стаге ла ма догӀалахь, варийлахь, и бозбунчалла долуш стаг ву хьуна, цо хьан хьекъал дӀаоьцур ду хьуна, корта дӀаоьцур бу хьуна, къамел говза ду хьуна цуьнан, дуьйцург говза ду хьуна цуьнан, цо талларг хӀаллакво хьуна“, – бохуш, чӀогӀа кхерамаш тийсина суна». Иштта цара дукха кхерам бичи, цецваьлла, лерг бамба а боьллина, хьан дош ца хаза веара ша, амма Далла и хьан дош суна хаза лиира. Ас лерг бамба боьллинчунна чӀогӀа хаза дош хезира шена. Шена гайтахь а, и деанарг дийцахь а шена. Къуръан хилла цунна хезаш. Хезаш. Аьлчи, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба дин хӀун ду довзийтина цунна, шена дийцахь а, и деанарг гайтахь а шена аьлча. Бусалба дин хазалла гайта а гайтина, цунна Къуръан дешна, иштта и болх бичи, цо дуй бехаш, сайн оьмрехь ахь аьллачул хаза дош хезна ма дац шена. Байт йоккхуш, Ӏаьрбашна юкъахь говза а волуш, говзанчу мотт болуш говзанчий. Вон къамел, нийса къамел, лаьтташ къамел, тӀедеанчу маьӀниг аьллехь, муьлххачу маьӀниг аьллехь, оцу меттан говзалле, Ӏилман хаттарш довза а девзаш волу со, тахана ахь дечу къамелал хаза къамел, ахь дуьйцучул нийса къамел хезна ма дац шена аьлла, и чӀагӀо йина, ша бусалба дин чу а веара, бакъ хилла долу шахӀадат далийра ша. Ша элира: «ХӀай Делан пайхамар», – аьлла. «Со сайн наха лоруш стаг ву. Со сайн нахана тӀе гӀур ву, ас уьш бусалба дине кхойкхур бу. Амма бакъ ду, со сайн нахана тӀе вахча цхьа билгало езара суна. ДоӀа дехьа суна, цхьа билгало гучуяккха алий, ас деанарг нийса хиларна тӀехь, хӀунда аьлча цунна гайтина билгало иза Делан элчан муӀжизат ду». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа дира: «Аллахумма иджӀал лаху ая», везан Дела, цунна цхьа билгало е ахьа. Иштта и доӀа динчул тӀаьхьа ша цӀа вахара шен нахана тӀе. Иштта шайн нахана тӀе юьрта, мохк чу а воьдучу хенахь, шина ломан юккъе ша кхаьччу хенахь, хи тӀе баьхкина нах байра шена. ТӀаккха ша хи тӀе баьхкинчу нахана шен хьаьжа юккъехь, бӀаьргаш юккъехь ша чиркх санна догуш нур гайра. Ша элира: «Аллахумма гӀаййир фи гӀайри ваджхӀи», везан Дела, юьхь тӀехь ма дехьа суна и нур, кхечухьа даккхахьа суна аьлла. ХӀунда аьлча ша кхерар боху, хьажа, шен дин хийцина веана волу, Дала таӀзар йина, гайтина билгало ю иза. Вайна доккха масал ду иза, цунна иза Дала хьаьжа юккъехь йина билгало гой шуна, эр ду цара, со шайн динах дӀакъаьстина дела. Кхечухьа яккхахьа и билгало аьлла, ша доӀа дира, шен шеда коьрте дуьйжира и нур. Иштта оцу хи тӀе баьхкинчу нахана сан и нур гора боху, ша дӀаоьллина къуьда санна. Иштта царна тӀе а вахана, ша тӀаккха царна тӀе а веана, Ӏуьйранна велира ша, ша цаьрга бусалба дин кхайкхийра. Цул тӀаьхьа шена тӀе шен да веара боху. Воккха стаг вара иза, ша элира шен дега: «ДӀавала, генавала суна, сан да», – аьлла. «Со хьох вац, хьо сох вац, цхьаъ вац вай шиъ», – аьлла. «ХӀунда вац?» – элира шен воӀа шега шен дас. Ша элира: «Къад асламту ва табаӀту дина Мухьаммад». Ас иман диллина, со бусалба дин чу а веана, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дин тӀехь а ваьзна со, хьо керста ву аьлла. ТӀаккха шен дас элира: «ХӀай сан воӀа, сан дин, хьан дин цхьаъ ду-кх». ТӀаккха ша элира: «Ваха а хой, лийча а лийчий, хьайн бедар цӀанне юха вола, тӀаккха ас хьуна Дала сайна довзийтинарг довзуьйтур ду», – аьлла. Иштта дӀа а вахана, лийча а лийчина, нажасатех шен бедар цӀанйина тӀе а веана, охьахиира, цул тӀаьхьа ша цунна бусалба дин дийцира, и бусалба дин чу веара, шен да уггар хьалха. ШозлагӀа шен хӀусамнана тӀе еара шена. Ша цуьнга элира: «Илайки Ӏанни», – аьлла, хьо суна гене аьлла, со хьох вац, хьо сох яц, вай шинна юкъахь къастам бу аьлла. Вай хӀунда бу шен хӀусамда, элира шега. Ша элира: «Бусалба дино къастийна вай шинна юкъахь, хьо керста ю, со бусалба ву, со Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дин тӀехь а ваьзна», – аьлла. Цо элира: «Хьан дин ду-кх сан дин», – аьлла шен хӀусамнанас. Ша элира: «Делахь Хьинади Шара олуш йолу цӀе хилла-кх церан оцу жӀар. Эс тӀе а гӀой, хаза цуьнах дӀа а цӀанлой, тоба а дай, хьайола аьлла. Иштта цига а яхана, иштта цунах дӀа а цӀанъелла, иза хьаеара хаза лийча а лийчина. Ша цунна бусалба дин довзийтира, цо бусалба дин тӀе а лецира, и бусалба дин чу а еара. Цул тӀаьхьа шен тайпана, хьалха шен чуьра дӀаволавеллачул тӀаьхьа, тайпана нахе, Давсе, бусалба дине кхайкхам бира ша, амма уьш тӀаьхьататтабелира. Цул тӀаьхьа Делан элча волче веара, бусалба дин чу ца баьхкина-кх уьш сиха. Делан элча волчу юха веара ша и Маккахь волуш, ша элира: «ХӀай Делан пайхамар», аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И Давсийн тайпана тӀаьхьа тоьлларг хӀун ду хьуна аьлча, уьш бусалба дин чу ца бахкуьйтуш, дегӀана дезаш долчу хӀуманна тӀаьхьабезна бу уьш. Дог машгӀул ду церан. Дог-бӀаьрг дӀа а лаьцна, дегӀана дезаш долу лаамна тӀаьхьа а безна, оцо дӀабаьхна уьш бусалба дин чу барах. Зина дукха даьржина царна. Иштта хӀаллакбе аьлла, доӀа дехьа царна аьлча, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀаллакбе аьлла доӀа ца дина, «اللهم اهد دوسا», аьлла. «ХӀай везан Дела, и Давс тайпа нисде ахь, бакъонца даккха ахь», аьлла. ТӀаккха Делан элчано хьайн къоме дӀа а гӀой, хаза уьш бусалба дине кхойкхуш, хаза кӀеда-мерза хилла цара, сих ма ло, чу ма гӀерта, шу жоьжахати гӀур ду бохуш, цаьрца девне вуьллуш тур ма лестий, хаза говзачу маттаца, хьекъалечу къамелаца, Къуръанца, хьайн нах бусалба дине кхайкха, уьш кхойкхучохь собаре хила, хьайгара гӀиллакх-оьздангалла гайта, хьо мел цӀена стаг ву, мел хаза гӀиллакх долуш ву, муха дин долуш ву, дин нийса хилар хьайгара дӀагайта, цара тӀаьхьавозур ву хьуна аьлла. Иштта оцу Давса тайпана махка, сайн махка дӀа а вахана, уьш бусалба дине кхойкхуш Ӏийра со Делан элчано Мадинат гӀазот далла аьлча, хӀижрат даллалц элира ша. Цул тӀаьхьа Бадрунгахь, Ухьудехь, Хандакъехь гӀазоташ хиллачул тӀаьхьа ша Делан элчанна тӀевеара. Иштта сайн къомах сайца иман диллина доьзалш балош. Делан элча Хайбарехь гӀазотехь волуш веара ша. Цул тӀаьхьа иштта Мадинат воьссира ша, и 70 цӀа хӀусам ю-кх уьш цо юьйцург, 70 доьзал балош Давсийн тайпана иман диллина болу. Иштта Делан элча аша Мадинат чу воьссинчул тӀаьхьа Делан элчанах тӀе а кхиъна, Хайбарехь и гӀазотехь волуш, цунна тӀе а дахана, цуьнца и гӀазотца дакъа а лецира ша, цигахь яьккхина йолчу хӀонсах дакъа а дира шайна. Иштта Делан элчанций даиманна а вара ша Макка яккхалц. Цул тӀаьхьа ша Делан элчане пурба а дехира, иза Зилкаффайн олуш йолу цхьа жӀар цӀе хилла, иза и йогӀуяйтахьара шега аьлла, Ӏамр бин Хьумама бохуш йолчу тайпана. ТӀаккха жӀар ю иза, ягор яра ша аьлла, иштта вахана цо и яга а еш, оцу жӀаре цо байт аьлла: «يا ذا الكفين لست من عبادك», хӀай Залкаффайн бохуш йолу жӀар, хьуна Ӏибадат дечарах вац со. «ميلادنا أقدم من ميلادك», хьо дуьне тӀе ялале дуьне тӀе ваьлла ву со, хьо Дела хилале дуьйна волуш ву со. «إني حشوت النار في فؤادك», хьан даг чу тахана цӀе лато воллу со аьлла, и жӀар ягийна, иштта бусалба динехь шега бало пайда бан гӀерташ лелла-кх и ТӀуфайл. Цул тӀаьхьа Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинат юхавеана, Мадинат юхавеанчул тӀаьхьа, эцу гӀазотера шен Маккара, Макка яьккхинчул тӀаьхьа юха Мадинат хьа а веана. Иштта и дӀакхалххалц Делан элчан уллехь Ӏийра ша. Цул тӀаьхьа Ӏарбой муртадаш бевлла, бусалба дин чуьра уьш арабовла буьйлабеллачу хенахь, Делан элча дӀакхелхинчу хенахь, риддате бирзина уьш, бусалба дин чуьра ара а бевлла, закат хьалур дац шаьш бохуш арабевлларш, тайп-тайпана ша пайхамар ву, ша кхин ву бохуш юкъахь нах буьйруш. Иштта и бусалба дин низамах боьххарш бусалба дин чу бало ара а велира ша бусалба нахаций, иштта ТӀулайхьат бохуш хилла-кх, пайхамар ву ша бохуш ваьлла. Иза вийра шаьш, Нажд арз латта, иза и мохк паргӀатбаьккхира ша. Цул тӀаьхьа бусалба нахаца Ямамате вахара ша гӀазоте, шеца шен кӀант Ӏамр ибн ТӀуфайл волуш. ТӀуфайли кӀант ву-кх Ӏамр. Иза новкъахь боьлхуш болуш гӀан гина-кх цунна. Оцу ТӀуфайлина. Дала, Делан элчан асхьабаш баккхий эвлияаш бу-кх, церал баккхийнаш кхин бан боцуш. Уггар баккхийнаш Делан элчано кхиийна а бу уьш, цуьнца кхиъна а бу уьш. Цо аьлла-кх шен асхьабашка, накъосташка, Делан элчан накъосташка: «Сийсара гӀан дай суна, суна и тидайша», аьлла. «ХӀун гира хьуна?» аьлла цо. Шена хӀун гира хьуна аьлча, баьшна корта гира шена, шен корта дӀабаьшна. Сан бартара ара олхазар делира. Цул тӀаьхьа цхьа зуда дуьхьал кхийтира суна, цо шен кийра воьллира со. Сайн кӀант вайра суна сихонца тӀевогӀуш, цул тӀаьхьа некъахь тӀекхочуш лаьтташ сацийра иза соьх, тӀе ца кхачийтира суна иза гӀенах. Цара элира: «Диканиг хир ду-кх», аьлла. Эцунах гӀан тидар хир дац, ша тидий шуна аьлла, цо элира. ХӀун ду элира цара? Шен гӀенах шен баьшна корта гар, шен корта дӀабаккхар ду элира гӀазотехь. Сан бартара арадаьлла долу олхазар сан са ду элира арадолуш. Суна дуьхьал кхеттина йолу зуда, цул тӀаьхьа со шен кийра воьллина йолу сан каш ду элира. Суна ахка а аьхкина, со дӀахьулвер ву шу. Сан кӀант суна тӀехьаьжчул тӀаьхьа соьх и сацавар, цуьнга соьга кхаьччарг кхочург хилар ду аьлла. Иштта Дала къинхетам бойла ТӀуфайл, иштта гӀазотехь, эцу гӀазотехь, эцу Ямаматехь гӀазот хилла воьжна иза, дӀакхелхина иза. Иштта цуьнан кӀантана цигахь чевнаш йина, амма цуьнан кӀант оцу чевнех товелла, Ӏумар заман чохь Ярмукехь иштта гӀазотехь цуьнан кӀант дӀакхелхина. Иштта Дала гӀенаца, тидделла цунна, шен кӀант, ша санна гӀазотехь бусалба дин бахьана долуш шен са, шен дегӀ кхоор доцуша, Далла гергахь уггар декъала хиллачех хир вуй хууш хилла цунна, оцунах воккхуш хилла иза. Дела реза хила, Асвад, оцу веза-сийлахь хила волчу Дала, оцу Делан элчан, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, асхьабех, оцу асхьабаша Делан элчанах ма-эццара, Ӏалайхиссалату вассалам, масал хьаэца Дала ийман, тавфикъ лойла кхуьнан. Амин. Дела реза хила хьуна. Махкахой, цу тӀехь вай таханлера передача чекхйолу, тӀейогӀучу передачехь Дала мукъалахь кхин дӀадуьйцур ду вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.